hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulih ngaku Sima Tawil. Batang berita ngalih hari tu, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg betuai ke deligit Perintah Sarawak ke Singapura ba penemuai bejalai ke pengawa perintah 5 hari berunggu berengkah hari 3 tu tadi ngagai menua Republik nya. Sekeda hari tuju pengawalnya ianya dekat bertemu enggau Perbadanan Pelaburan Kerajaan Singapura GIC di Capital Tower. Mayanya Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari di Sempulang Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Pemangku Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki enggau Sekretari Wang Sarawak Datuk Seri Wan Lis Othman. Tu mega nyadi sebagi hari kelai dekat ngemun ke penumbuh Sovereign Wealth Fund baka ti kala digerah Premier Sarawak sebedau tu. Premier Sarawak mega mada ordinan numbuh enggau ngatur Sovereign Wealth Fund Sarawak ke dilanggur dekat dipecurai ba awam Kunsil Negeri Dun bulan November ke dekat datai lalu dipelabak berengkah di penyadi pada tahun 2024. Bab perkara berkaul kena bulan Mei tahun tu tadi, Premier Sarawak bisi ngatur pengawal nemuai ba tuju ke sebaka ngagai menua Norway dikena berati ke acara ngatur enggau operasyen menuanya ngadu ke Sovereign Wealth Fund SIDA. Kesekali itu, Tusun Pejalai Delegate Sarawak dekat bertemu dengan Menteri Besar Singapura Lee Hsien Loong, Sapit Menteri Besar dengan Menteri Wang Lawrence Wong serta Menteri Kanan dengan Menteri Koordinator Pengelikun Nasional Teo Chee Hean. Premier Sarawak dengan bala delegate mega dekat bertemu dengan beberapa menteri yang kau Menteri Luar Dr. Vivian Balakrishnan, Menteri Pengelikun Rampak Menua Grace Fu, Menteri Pemansang Menua Desmond Lee, ngau Menteri Kuasa Mensia, ngau Menteri Dagang ngau Industri kedua Dr. Tan See Leng. Delegate Sarawak bela dekat nemuai ngagai Taman Bishan Ang Mo Kio kelimpah beberapa IT company Singapura. Berita nangkan ketu, Kunsil AIDS Malaysia MAF Sarawak enggau Sunway Group udah numbuh ke kaul baru ke digaga dikena mutar ke penanggul ti nyadi bar servis ngubat enggau nyaga HIV di Sarawak. Menteri Pemansang Raban Induk Nemia Miet enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah Mada, MAF udah nyukung sidak ke bisi HIV di Sarawak lebih hari 20 tahun. The Sarawak branch for MAF currently coordinates all programs and strategic HIV/AIDS interventions for the state. And I'm very glad that there has been much improvement in terms of the numbers of those who I can say that are cured. Jaku munyinya mayang hari ke Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg menjadi ke kaul baru MAF ngau Sunway Group di Kuching kena hari 3 tu tadi. Dikelala ngau nama MAF Sunway Hope Borneo Project Sunway dekat melanja sejuta ringgit dikena berjalan ke programnya dalam kanal 5 tahun. MAF Siti Gerempung bukan ngiga penguntung tang ngiga turuk dikena pengawal nyeliah ke HIV serta nyukung sidak ke di depan penyakitnya. Kelimpah harinya Dato Sri Fatimah Mada pesakit kekurang penatai pemisik seberapa tu nak ngibuah ke diri berubat ke tegal suntuk belanja bermalam tang dia tu sida tahu dia ba teratak Kasih Tok Nan. The center, which is now known as Teratak Kasih Tok Nan, in honor of the late Pehin Sri Tan Sri Datuk Patinggi Haji Adenan bin Haji Satim, is instrumental in linking parents from rural areas to the life-saving treatment. Nah, ini yang penting, available at the Sarawak General Hospital. Dulu harinya, penengkebang kemenga Chairman Sunway Tan Sri Dato Sri Dato Jeffrey Chia Fook Ling Bajaku Yamada program bantu pengerai Sunway ungkup semua MAF Sunway Hope Borneo Project bergulai ngau patron Terata Kasih Tok Nan ianya sebagai hari pengawal mantu sidak ke bisi HIV. Ku ia berpelasar ke tanggung pengawal Rama Korporat CSR dan risiko bertinggal program MAF Sunway Hope Borneo nyap raban tindak dikibuh ke orang bukai lebih lagi sidak ke bisi HIV AIDS. Sunway's support for the Malaysian AIDS Foundation is based on our CSR commitment. to leave no one behind. That is why most of our CSR projects are focused on helping the marginalized and often forgotten sectors of society. Victims of HIV AIDS are a prime example of the challenges that they face. HIV AIDS poses a threat to their very lives, while the stigma and ostracism they face robs them of their dignity. If our country is to live up to its claims of being a caring society, it is essential that we help our fellow Malaysians who are struggling to survive in a world of darkness and misery. Mai nyemegat Tan Sri Jeffrey meri terima kasih ngagai patron Teratak Kasih Tok Nan, Dato' Amar Jamilah Anu ke udah mandang ke pemeras enggau penyidu ia. Agi nampung isi berita, Shasha Inci atau benar nyau nambah ke penatai pemisi ruang bilik Manggai tahun 2026. Nerang ke perkara tu, Ko Sapit Menteri Pengerai 2, Dato' Aaron Ago Dagang, Shasha Inci boleh digagak kenya di mayuh macam produk bakal minyak Black Shasha, tingunan Omega 3, 6 ngau 9 lalu dekat pulai ke penguntung ke besar ngagi sidak ke nanam. Nambah ke nya ku ya peminta ngagi produknya lebih lagi ba produk pengerai pemajik ngau minyak endang mayuh bak renggat antarabangsa. Ia berlaku munyinya mai betuai Keraban Rescom Development Areas Advisory Council RASDA nemuai serai belajar ngagai kebun dana mesai Shasha Inci di Pantu Sri Aman Empat tu tadi. Yang megamada batang tuju program nemuainya dikena mai peranak ke diau ba Rascom bela nemu nama bagi Shasha Inci ketau benar mulai ke penatai RM6,000 sebulan. Perkara tu kuya nimbal julu ati Premier Sarawak, Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg, bak Pelin Pemansang Udah COVID-19 2030 PCDS 2030. Keseratu berita di Semerahan, penumbuh palan penyakit berampir Sarawak SIDC menangkap pengenansian Perintah Sarawak nyungkak ketika pengulia bio pengawak berubat ketegal ngira pengelantang rakyat di negeri itu. Menteri Pelajar Inovasi Ngau Pemansang Pengelandia Sarawak Dr. Roland Sagah Wee Inn Mada inisiatif SIDC tu nyerumah inisiatif Sarawak ngemansang ke industri bio pengawak berubat dengan pelian pemansang udah COVID-19 PCDS 2030. Ko ia tu dekat Mai Sarawak bak rintai keterubah bak pengawak ngemansang ke bioterapeutik ati berkena hasil pengeraja asal menua. Of course, the ever popular one is the COVID-19, SARS on SARS. We also have other infectious diseases like rabies, malaria, even tuberculosis and all that, because there are new strains. And we have recently returned from, we have monkeypox too. I don't know, don't let the monkey come here. We have recently returned from Imperial College, London, and the Infectious Tropical Disease Center in Switzerland, because we hope to have some collaboration with them. And I think our discussion with them were very fruitful. Of course, that means also we will need them to come here and do the research together with us, and also to give opportunities kepada orang-orang kita dalam bidang membuat research di pelbagai jenis penyakit-penyakit yang ada. Yang madah ke perkaranya, Baal Media udah pengerami nyuak ke tabak SIDC ngagai kontraktor di Semerahan kena hari tiga tu tadi. Projeknya digagak Kunsil Pemansik dengan Pemansang Sarawak dengan kerjasama dengan Agensi Pemansang Borneo BDC ke dipadunya di kompeni ngatur projek. Bela datai bab pengerami mainnya Sapit Menteri Pelajar Inovasi ngak Pemansang Pengelandik Dr. Annuar Rapaee, Sekretari Mendam UPS Menteri Pelajar Inovasi ngak Pemansang Pengelandik Dato Kameri Afandi, Menija Besai Kunsil Pemansik ngak Pemansang Sarawak SRDC serta temuai di Pebasa Kebukai. Bab berita kepenudi. Pengereja Pengawa Opis Pemansang Mensia Mayuh Kemas Negeri Sarawak ditangkan majak ngemeranka ulah gawa besaup maya servis ngagai rakyat. Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir Malaysia, Dato Hasbi Habibollah madah, ulah nya nyadi siti pekara ti nentuka pemanah enggau pengeransing gawa nengah siti tim ke ulih mai pengereja pengawa perintah mai servis ke manah. Komunikasi yang berkesan adalah salah satu elemen yang penting dalam kerja berpasukan. Cik Mat dalam penulisannya pada tahun 2007 yang bertajuk Kemahiran Memimpin menyatakan bahawa terdapat beberapa kemahiran yang diperlukan dalam proses komunikasi yang berkesan. Kelimpah ari nya, iya madah sukung ari sida bekaul ke bukai mega beguna amat maya ngereja pengawa. Kerja berpasukan adalah salah satu faktor yang mempengaruhi prestasi kerja. Semangat kerja berpasukan yang tinggi dapat meningkatkan kualiti dalam perkhidmatan yang diberikan oleh penjawat awam. Walaupun budaya kerja berpasukan ini tidak asing bagi di kalangan penjawat awam dari dulu lagi. Namun kini budaya kerja berpasukan harus kita kuatkan semula ataupun perlu kita selaraskan semula setelah 2 tahun lebih kita tidak bekerja sepenuhnya di pejabat, tempat kerja, di sekolah dan harus bekerja daripada rumah. Iya mantaika jaku nya maya bejadika Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC Kemas Negeri Sarawak tahun 2021 di PCC Demak Kuching kena hari 3. Bela datai ba program itu, ianya Sapit Menteri Kuasa Enggau Pengelikun Rampa Menua Sarawak, Dr. Hazland Abang Hipni. Ba program nya, Dato' Hasbi dipebasa nyuaka sertifikat ngagai 172 penerima APC ke udah mandangka penyulut gawa sepemanjai tahun 2021. Naka tu dulu edisi ngalih hari bulan aku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov enggau UKAS channel di YouTube. UKAS, #BekunsiPenerangKeAmat. Selamat ngalih hari.